Na polno. Tukaj kol vam že paše. Po mojem lahko gremo, ne? Ja, se mi je že prdal, hvala. A pa se moramo zdaj kilometer 200 šparati.
Hvala ga. Malo spiška.
Kom igen. Ja. Olha, vai se ser baixo. Olha aí. Ja, tam sem imel, pa sem šel. Lahko malo poliješ. Ja, znaj držite. Lahko malo poliješ, vse nam glas vore. Malo foro!
O, vlaga. In za mano. Malo se ustavljam.
Andiamo zrovna. Metrov za mano. Samo pol spust. Ja. Idemo tega ujeti. Nazaj na tempo.
kilometer in pol. Ja. Ajde. Ai, ai.